ポケモントレーナーとしての修行を続けている。チナリエ手焼きペシャワンさん。俺は八神太一、お台場小学校の5年生だ。私、木之本さくら、友枝中学校の1年生になりました。ならば俺が派手に首を切ってやろう。誰よりも派手な血しぶきを見せてやるぜ。私有利。キャンプもポケモン勝負も私に任せて。スピードどうべきさスピードmuss meine Maus so lange warten! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den Leben! なんだあいつ。 Nimm das! Friss das! Ja! Ich hab ihn umgebracht! Du Hurensohn! Ich werd dich umbringen! 君を殴ろう。だから俺はポケモンたちと明日のために戦う！兵が戒めの鎖となれ。ウィンデ知る